Ia vinaka vakalevu na dau vakasiko mai ni wasea ni gauna qo ena Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo vei keda 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Qo ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena Lali ni Yakavi. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou sa vakamatatataka na isoqosoqo lotu Wesele e Viti kei Rotuma na lewe ni vola ka veikauyaki ki vei ira na iliuliu ni tabacakacaka mai vua na vunivola ni lotu vaKarisito e Viti. Vakaraitaka na vunivola levu o Reverend Tevita Banivanua ni veika e volai koto ena ivola sa i koya na iwalewale ni veika eso ka vakadonui ena bose ko Viti ena yabaki oqo. Ia e lomatarotarotaka vakalevu na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ena kena veikauyaki na ivola oqo. Sa vakacegu mai na itutu ni veiliutaki ni People Democratic Party na iliuliu ni soqosoqo o Felix Anthony. Vakaraitaka nikua o Anthony ni sa baleti koya na kena mai druka na nodratou soqosoqo. Tukuna o Anthony ni na cegu mada ni bera ni macala na nona ikalawa ka tarava. Sa sosomitaki Anthony o Adi Sivia Qoro ena itutu ni veiliutaki. Vakaraitaka na minisita ni veika vakailavo Aiyaz Sayed-Khaiyum ni na vakarurugi ena nona ministry na tabana ni vakau itukutuku ni matanitu. Na itukutuku oqo e vakaraitaka na vunivola liu ni vakau itukutuku o Sharon Smith Jones. Tomana o Smith Jones ni na sega ni wili me dua ga na ministry na tabana ni vakau itukutuku. Ki na qito, ena vakaitavi tiko na timi ni rakavi lewe vitu ni Viti ena Oceania Sevens mai Australia ena macawa mai oqo. Eratou na sota na veitimi ena wasa Pasifika me vaka na timi ni Australia, Niusiladi, Samoa, Papua New Guinea, Cook Islands kei Toga. E tukuna o Iliesa Tanivula na daunivutavulici ni timi ni sa namaka tiko e dua na sotasota vinaka ena macawa ka tu mai. E kaya Tanivula ni na sotasota oqo ena vakavakarau vinaka tale ga ena sotasota ni Dubai Sevens ena ika30 ni siga ni vula o Noveba. Mai cava e keri na noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa ikatalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa ikatalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.